Собери ребенка в школу ахӕм хӕрзаудӕн акци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Алкӕй бон дӕр дзы у бацархайын, дуканийы балхӕнын скъоладзауӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ сӕ сӕрмагонд асыччы сывӕрын. Уый фӕстӕ сӕ ратдзысты бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн. Канцтоварищ дуканийы фонд «Быть добру»-имӕ иумӕйагӕй ахӕм хуызы бирӕ азты дӕргъы ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн. Акция проходит успешно, все люди. Акци ӕнтыстджынӕй цӕуы, бирӕ адӕм дзы архайынц. Ацы аз ма нӕхи номӕй бафтыдтам, фыццаг къласмӕ чи бацӕудзӕн, уыцы сабитӕн дзауматы 100 ӕмбырдгонды. Ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ дӕр дзы ис. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадимӕ иумӕ авд азы дӕргъы ӕххуыс кӕнынц фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн. Ацы аз та баххуыс кодтой фыццагкъласонты скъоламӕ сӕмбырд кӕнын. Самал сын кодтой уӕлдӕр стыр. Акци цӕуы мӕйы дӕргъы. Фыццӕгӕм сентябры онг фӕнд кӕнынц 1500 бинонтӕн баххуыс кӕнын. Мой ребенок Мӕ сывӕллон фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын, кӕй нын баххуыс кодтой, уый фӕдыл. Тынг ӕхсызгон мын у. Скъоламӕ дарынӕн уӕлӕдарӕс дӕр нын радтой. Хотим Бузныг стӕм акцийы чи архайы, уыдонӕй, куыд амалхъом адӕм, бархионтӕ, афтӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр. Ныййарджытӕн дӕр нӕм уӕлӕдарӕс ис. Ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕ дӕттӕм.